Sian on pe ndang na boi baenonku singkolonmi. Ndang isi be baenonku singkolon. Isi kotok nama baenonku asa iboto ho. Isi kotok. Ndang na marjuara be baenonku singkolon. Isi kotok nama baenonku singkolon da ba hasian. Boha baenonku? Boha baenonku mambaen singkolon dison? Boha baenonku mambaen singkolon hasian? Boha karejoku? Ndang mangan annon bolonta on dohot anakta on. Hasian. Ingkon songon dia nama hasian? Ndang tusi be on. Ndang tusi mambuat keputusan. Molo ndang hutindas songkinangku nantoari, ba gabe penghalang ma ho tu hubunganku tu janda i.